haiz Ziouv nyei qiex, mbuo yaac qiemx zuqc muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv muangx mbuo taaih ninh nyei ziangh hoc, Ziouv ndongc naaiv a'hneiv, mbuo yaac oix zuqc a'hneiv muangx Ziouv nyei waac fih hnangv. Tov jiu bun dorh Ging-Sou mienh oc. Laengz zingh. Jang 34 yie naaiv zoux jiex daaih lorqc ih zanc naaiv. Wuov Gueic Kuon wuov, ninh yaac daux gaux ninh nyei sieqv waac-fun bieqc morz, bieqc mingh wuov ndie-biauv dorngx mingh nor, ninh muoz ninh gorngv Ging-Sou nor, ninh gorngv wuov, ninh daaih maiv haih bieqc nor, hnyouv maiv henh. Yie yaac maiv heuc haaix dauh. Mbuo yie ganh borqv jienv dongh wuov jangx duqv nyei hnoi, nyei hnoi norm yietv cietv yie gorngv taux dongh wuov jiex bieqc wuov Noyaa nyei nzangv wuov, norm domh nzangv wuov orqc. Mbuo gorngv taux mbuo guai nyei mienh mbuo hoqc gan nyei leiz, aengx hngongx nyei mienh nor mv muangx mienh njaaux. Aengx dongh naaic hnangv nor Noyaa duqv bieqc, weic zuqc ninh zoux ei nzengc Tin-Hungh nyei hnyouv, ei nzengc dongh wuov Tin-Hungh oix ninh zoux nyei nyei wuov. Ndaangc yie gorngv muonc mingh wuov douc yiem naaiv Noyaa nyei nzangv nyei jauv, naaiv yie gorngv duqv dien mbuo, mbuo hnangv nor mbenc mbuo ganh. Naaiv mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou mingh mangc yiem wuov Lugaa Sou 12 zaang wuov. Lugaa Sou 12 zaang 36 yiemc wuov oc. Baengh orn nor, yie naaiv duqv nyungc tov weic oc. O, baengh orn nyei aqv. Mv bung duqv nyungc tov weic koi fuqv diex mingh mv zien. Yie diex aac, aengx tov gorngv nzunc Lugaa yiemc aqv. Wuov Lugaa Sou 12 zaang 36 yiemc wuov oc. Yie doqc naaic 36, koi gauh hlo deix naaic bungx taux 200. Baac aqv. Naaiv mbuo ndaangc mbuo doqc naaiv yie, mbuo wuov tov daux gaux oc, longc naaiv ziangh hoc bun mbuo nzieqc nzingx nyei daux gaux yiem mbuo ganh nyei hnyouv, laanh laanh mienh caux Tin-Hungh jiu tong mbuo. Se baav mbuo caangh laanh mienh caux mbuo gorngv mbuo doqc Ging-Sou mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac Ging-Sou Hipv^lu ninh duqv njaaux mbuo gorngv, mbuo nyei zien fin-saeng se benx Singx Lingh. Aeqv, liuz mbuo hnangv nor haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc longc bieqc hnyouv zipv Singx Lingh caux mbuo yiem, liuz mbuo bieqc hnyouv Singx Lingh gorngv nyei waac nor mbuo duqv haiz aqv nyei wuov nor. Mbuo zungv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih en, dongh meih bun ih hnoi bun yie mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc yiem naaiv gapv zunv hopv naaiv yiemc naaiv zaang sou, dongh Lugaa fiev daaih bun yie mbuo laanh laanh mienh duqv hoqc duqv hiuv. Naaiv yaac benx Yesu ganh nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh en, dongh bun yie mbuo maaih hnyouv qangx. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv mv zeiz caux bouc, meih oix bun yie mbuo yiem naaiv dongh duqv haiz mv deix, baac baac bun yie mbuo duqv haiz, baac baac bun yie mbuo duqv hiuv, weic meih nyei hnamv, weic oix bun yie mbuo duqv njoux, weic oix bun yie mbuo zoux ei jienv meih nyei jauv, zimh jienv meih nyei jung, zimh jienv meih yietc nyeic mingh, zimh jienv meih nyei zaux-mbiec mingh, bun mingh duqv taux dorngx. Yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih en, zingh mbuo naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo gorngv beiv hnoi nyei hnoi nor, yie ciev yie gorngv taux mbuo hnangv nor duqv nduov, duqv bieqc norm nzangv wuov orqc, dongh wuov Noyaa gomv wuov, ninh mbuo zoux ziangx mi'aqv. Mv nzunc ndaangc mbuo bieqc, mbuo hnangv nor duqv bieqc, weic zuqc Noyaa zoux ei nzengc Tin-Hungh hnyouv. Hnangv nor ih hnoi yie oix daaih bun mbuo mangc naaiv. Naaiv kangx naaiv mbuo gorngv taux mbuo mbenc mbuo ganh, mbuo gorngv dien ndaangc waac wuov orqc, Mbuo gauh camv sienx Yesu mienh, yie sienx gorngv yiem Baptist nyei jiu-baang camv haic nyei. Ninh mbuo, mbuo mienh gorngv ngu fai mbuo bun mienh mbenc ninh mbuo ganh wuov oc gorngv taux ninh mbuo zuqc ninh mbuo sienx gorngv mbuo nduov wuov Tin-Hungh mv gaengh, Yesu mv gaengh daaih daaih nzunc naaic mbuo nduov wuov, mbuo mv zuqc buangh zuqc kouv naanc, weic zuqc mbuo duqv mingh mi'aqv oc. Mv baac Ging-Sou camv nyei mbuox mbuo oix zuqc mbenc ziangx oc, zuqc mbenc ziangx. Maaih kang Ging-Sou nor, yie mv heuc mbuo koi, mv baac yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 20 yiemc wuov ninh gorngv, Yesu souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh, haaix laanh haiz ninh qiex koi gaengh, ninh ziouc bieqc daaih caux mbuo yiem, caux mbuo nyanc naaic wuov. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, yie naaiv, yie oix ngaengv meih mbuo hnyouv gaengh oc. Yie longc naaiv yiemc sou naaiv wuov, Yesu ganh nyei waac oc. Yesu ganh nyei waac, Yesu gorngv, nduov wuov, yiem naaiv Lugaa Sou, nduov wuov, 12 zaang 35 yiemc naaiv mingh, 35 yiemc naaiv mingh. 35 gorngv, meih mbuo oix zuqc zorng ziangx zoux gong, oix zuqc zorng ziangx zoux gong, aengx bun meih mbuo nyei dang zieqc jienv. Maaih leiz gorngv mbuo zuov gaengh mienh mbuo mv dungx bun mbuo dang daic wuov. 36 gorngv, aengx meih mbuo ganh oix zuqc hnangv wuov deix bou, dongh zuov weic ninh nyei ziouv, ninh nyei ziouv, dongh ninh mingh cing-jaa yinh nzuonx taux biauv, aengx dongh ninh daaih ngaengv gaengh wuov zanc, ninh mbuo ziouc liemh zeih haih koi gaengh bun ninh. Wuov deix bou maaih njien-youh aqv. Dongh ziouv nzuonx daaih wuov zanc, buatc ninh mbuo corc zuov jienv ninh nyei. Yie gorngv zien nyei mbuox meih mbuo, ziouv ganh oix zuqc jienv zoux gong nyei lui-houx, heuc ninh mbuo nzuonx zueiz jienv nyanc hnaangx, aengx cuotv mingh mbenc ninh mbuo. Se naaiv wuov, mbuo biei yiemc Ging-Sou hnangv oc. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo zuqc mbenc ziangx, zuqc mbenc ziangx. Yie mbuo naaiv deic-bung ceu lunc maaih ziex nyungc oc. Ba'hnyangx douz zieqc, ih hnyangx maaih douz zieqc, maaih ndau dongz, maaih ziex kang ziex nyungc nyei. Maaih deic-bung lungh ndiev mborqv jaax, I^saa^laa^en caux Iran ih zanc mborqv jienv jaax nyei oc. Janx-Taiv caux Janx-Paa^maa ih zanc yaac sing ndouv jienv jaax mborqv nyei oc. Maaih ziex norm deic-bung ndouv jienv jaax mborqv. Yie mv gorngv naaiv taux ziangh hoc aqv oc. Mv baac yie gorngv benx wuov zunh doz mienh, benx bou, benx wuov douc waac nyei mienh, benx mbuo nyei gong, mouz laanh nyei gong, mbuo zuqc mingh mbuox mienh ging jienv nyei wuov. Se ih hnoi nyei waac dongh naaiv ging jienv oc. Mbuo zuqc mbenc jienv, mbenc ziangx zuov mbuo nyei biauv-ziouv aengx nzuonx wuov. Hnangv nor, nor yie oix naaic gaax meih nyei waac naaic bun meih ih hnoi. Meih yiem naaiv muangx jienv deix naaiv, meih mbenc ziangx fai? Meih zuov zuov jienv nyei fai? Fai meih buonc bueix njormh nyei mienh, meih mauv nyanc mauv hopv nyei mienh, meih mauv lorz ganh duqv longx mienh fai? Fai meih zuov jienv mangc jienv ziangh hoc? Pou-tong lungh ndiev mienh ninh mbuo gorngv, hnangv janx-zaqc nor daaih oc. Mv baac bun mbuo mv zeiz benx janx-zaqc oc, mbuo zuqc mbuo benx zuov jienv mienh. Janx-zaqc ninh haaix zanc daaih mbuo hiuv duqv nyei nyungc wuov. Hnangv nor, mienh muoz, yie naaiv maaih muonz mienh mbuo zuqc gorngv taux nyei, mv baac yie cou louz nyei gorngv bun meih mbuo duqv hiuv oc. Yie nyei mbaeqc se oix bun meih mbuo nyie daaih, oix fingx jiez sin daaih, oix souv jienv, oix zuov jienv, oix zorng jienv zorng-zuqv, mbenc ziangx, dapc jienv heh, cuv jienv lui-houx, mbenc jienv mingh duqv nyungc wuov hnangv nor. Mbuo mienh zoqc haic nyei, mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv, pou-tong mienh njien-youh, pou-tong mienh gorngv mbuo gunv mingh zoux mbuo nyei baengh orn nauc nyei zoux mbuo jauv laaix. Mv baac Yesu nyei jiu-baang, yie oix bun meih mbuo duqv hiuv, yie oix meih mbuo benx nyie nyei mienh, mbenc jienv wuov, mbenc jienv zipv, mbenc jienv wuov, mv dungx zaih mi'aqv oc. Mbuo gorngv, aa yaa, oc, gorngv zeiz fai maaih joux gorngv, aa yaa, yie piatv mingh niaa nyungc wuov, mbuo mv haih, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo zuov jienv Yesu daaih nyei nyungc wuov. Se gorngv meih mbuo, mbuo gorngv taux mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv haaix zanc Yesu daaih, Yesu gorngv liemh ninh ganh ninh zungv maiv hiuv oc. Mv baac benx mbuo nyei gong mbuo haih zuov jienv duqv nyei, mbuo haih mbenc ziangx duqv nyei. Mv naaiv ih hnoi meih mbuo ih naaiv muangx, meih haih yietc nyungc meih haih dorh mingh longc, haih dorh mingh njaaux meih jiu-baang, haih dorh mingh njaaux hnangv jangx mbuo gaengh bieqc wuov, yie daaih saeng-dingc cuotv jauv mi'aqv. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo oix zuqc cuotv jauv mingh, oix mingh zunh kuv fienx la'haaix. Hnangv nor, mbuo mingh zunh kuv fienx liuz, mbuo yaac zuqc, mbuo ganh yaac zuqc mbenc ziangx nyei oc. Mv zeiz gorngv dongh wuov mingh zunh kuv fienx mienh mbenc hnangv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo mv biauv mbuo, mbuo zuqc gauh mbenc ziangx. Hnangv nor maaih camv haic nyei mbuo Yesu mienh, dongh ndaam mengh duqv sienx Yesu nyei, mv baac mv duqv zuqv lui-houx baeqc. Ih hnoi mbuo zuqc aengx gorngv gauh muonc naaiv zuqv lui-houx baeqc jauv. Mv baac ih hnoi yie gorngv bun mbuo duqv hiuv se dongh naaiv. Se gorngv meih mbuo maiv hiuv, gorngv daaih, ei, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux mbenc ziangx, ei, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux benx naaiv laanh bou dongh wuov Yesu gorngv taux naaiv. Meih mbuo njang hnoi meih mbuo bieqc daaih caux jienv mbuo doqc Ging-Sou, yie mbuo maaih, ih hnoi mbuo maaih gapv zunv ceng Tin-Hungh, njang hnoi mbuo maaih gapv zunv hoqc Ging-Sou. Hnangv nor mbuo, meih maiv lamh dorngx jaiv sin gorngv yie mv hiuv duqv niaa oc. Ziouv aah, yie mv hiuv duqv meih ziangh haaix daaih oc. O, Tin-Hungh haaix zanc daaih oc, Tin-Hungh leiz hnangv nor, mbuo mv hiuv. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh oix meih zoux yiem naaiv Ging-Sou. Maiv dungx kungx daan naaiv doqc naaiv dueiv deix 27 buonv hnangv, fai 29 buonv. Mbuo zuqc doqc yiem jiez gorn mingh. Mbuo doqc sou zuqc doqc yiem jiez gorn mingh. Mbuo ga'camv m'jangc dorn haaix, mbuo maaiz haaix nyungc ga'naaiv longc daaih nor, mbuo mv nangc doqc gorngv taux, mbuo gorngv, mbuo zuqc hnangv nor gapv wuov oc. Hnangv mbuo maaiz naaiv ih norm phone, ga'camv mbuo m'jangc dorn maaih deix mbuo mv hiuv duqv mv gapv mv doqc sou gorngv ninh, mbuo meih zuqc hnangv nor gapv la'haaix. Mv baac pou-tong mienh mbuo maaiz naaiv yietc norm, mbuo gorngv naaiv yie mbuo nauz longc naaiv computer naaiv oc. Mv baac mbuo zuqc gapv nyei, mbuo zuqc zorqv cuotv daaih, zuqc maaih dapv jienv battery la'haaix cingx zoux gong. Mbuo zuqc mbenc ziangx nyei nyungc wuov. Mbuo mv haih gorngv hungh hec nyei, yie mv zuqc hiuv lorqc, meih mbuo hiuv duqv gaux aqv, mv gaengh gaux oc. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hiuv, mouz laanh mienh oix zuqc zipv Yesu nyei, zipv benx mbuo ganh Njoux Ziouv nyungc wuov nor. Hnangv nor, ih hnoi naaiv yie longc ziangh hoc nangv nyei, baac longc jienv nyei bun mbuo duqv hiuv gorngv taux ziangh hoc nangv maiv leiz gorngv maiv longc jienv. Ziangh hoc nangv maaih leiz gorngv taux mbuo, wuov, longc mbuo nyei ziangh hoc, ziangh longc duqv horpc, longc mbuo ziangh hoc longc duqv maaih ziqc zinh nyei ziangh hoc wuov. Maaih ziangh hoc camv nyei mbuo longc mbuo ziangh hoc maiv ziqc zinh oc. Mbuo mingh zoux ziex nyungc nyei jauv dongh wuov, mv bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv oc. Ih jaax hnoi yie buatc maaih mienh camv haic nyei kungx longc phone, longc deic nyungc hnangv. Mv baac yie oix bun mbuo dauh dauh mienh, laanh mienh oc, longc Ging-Sou, oc, maaih Ging-Sou oc. Nor, se mbuo nanv jienv mbuo doqc liuz nor, mbuo gengh mbuo jangx camv aqv nyungc wuov. Se ih hnoi nyei waac dongh naaiv aqv, Yesu oix mbuo nduov nyie jienv nyei mienh benx, mv zeiz benx njormh nyei mienh wuov nyungc wuov, benx nyie nyei mienh, benx zimh jienv, benx oix hoqc hiuv nyei mienh. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo dongh wuov maaih mienh camv nyei mbuox yie gorngv, Baac hingv naaiv yie mbuo naaiv mv zeiz zunh doqc mienh, Yie mbuo mv zuqc hoqc hiuv Ging-Sou oc. Yie mbuo mv zuqc hoqc ndo, yie mbuo mv zuqc hoqc haaix nyungc camv. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo njaaux, mbuo njaaux jienv mbuo mingh gaux oc. Mv gaengh gaux. Yiem Ging-Sou mv maaih lamh, mv maaih yiem dorngx. Yesu gorngv mbuox meih mbuo sienx daaih liuz benx nyungc mienh mv baac maaih yiem naaiv dorngx ninh gorngv taux wuov laanh mienh, dongh ninh bun wuov nyaanh mv fih hnangv. Maaih dauh ninh bun biaa norm zinh, maaih dauh, maaih laanh ninh bun buo norm zinh, maaih laanh ninh bun yietc norm zinh wuov. Naaiv deix hnoi mbuo aengx mingh wuov mbuo bieqc ga'ndo naaic gorngv taux, baac kang jauv naaiv benx gamh nziex nyei jauv. Duqv yietc norm zinh wuov laanh mienh, yie daaih mv hiuv duqv haaix nyungc, yie daaih mv haih zoux haaix nyungc, yie daaih mv haih zoux haaix nyungc gong, benx yietc norm zinh nyei mienh. Mienh hnangv yie nor, yie mauv oc. Hnangv meih nor, hnangv mbuo naaiv, mbuo zoux gong nyei jiu-baang mienh, mbuo mauv, mbuo benx dongh wuov nzong ndau, wuov koiv ndau benx maaih wuov, maaih buonc nyei ndau wuov, maaih duqv 30 gouv, duqv 60 gouv, duqv 100 gouv nzong ndau wuov. Mbuo mv oix benx dongh wuov sienx Yesu mienh gaux mi'aqv. Maaih deix nyungc, domh lorz deix nyungc duqv, dongh wuov benx njimv-lomc nzong ndau wuov, mbuo mv oix benx nzong ndau nor. Yie hiuv duqv ih hnoi yie gorngv naaiv mingh ziex nyungc nyei, mv baac yie naaiv se oix bun mbuo zieqv duqv gorngv taux mbuo zuqc mbenc ziangx, mbuo zuqc nyie daaih, mbuo zuqc mv dungx bueix njormh nyei wuov. Dongh bueix njormh maiv maaih leiz gorngv meih hiuv dangh meih zingh nyungc meih mv bueix njormh mv zeiz oc. Mv baac mbuo zuqc ging jienv hnyouv lorz Tin-Hungh nyungc nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun meih mbuo zungv caux jienv naaiv duqv hoqc duqv muangx. Ih hnoi meih mbuo haaix dauh mingh nzuonx dorh mingh nor, meih oix zuqc ging jienv lorz Tin-Hungh, oix zuqc zimv lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh eix nyungc wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qangx muangx oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih en dongh bun yie mbuo ih hnoi naaiv longc naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc nyie jienv nyei, zuqc zimv lorz meih jauv, zuqc zuov jienv taux meih da'nqaang daaih ziangh hoc. Laengz zingh meih Tin-Hungh Zaangc Diex, meih mbuox yie mbuo, meih jaax-nziouv mbuox yie mbuo liuz bun yie mbuo mv njormh, bun yie mbuo mv maaih la'kuqv, dongh meih daaih ziangh hoc yie mbuo mbenc mv ziangx. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh, dongh meih ginv yie mbuo, dongh meih se hnamv yie mbuo, dongh yie mbuo zoux baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh meih en yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Jangx haiz Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac se jaaix jiex. Wuov hnoi-hnoi muangx baamh mienh nyei waac, hnoi-hnoi muangx mienh gorngv nyei fienx yiem norm-norm dorngx daaih, yiem nyungc-nyungc mienh, yiem nyungc-nyungc nyei gorn, mv baac mv maaih haaix nyungc wuov dongh haih yungz duqv mbuo nyei singx maengc, yungz duqv mbuo nyei wuonh, yungz duqv mbuo henv buatc daaih lorz zien maengc. Oix kungx Tin-Hungh waac bun mbuo haih bieqc hnyouv taux zien maengc, bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei eix. Yiem haaix mbuo oix zuqc siou liouh, yiem haaix mbuo oix zuqc za'gengh ei jienv longc, bun mbuo ganh nyei maengc haih maaih jaax-zinh oc. Laengz zingh, laengz zingh taux naaiv yie baac meih dorh naaiv deix waac daaih taux yie mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv qiemx zuqc ging hnyouv. Mbuo benx siouv gaeng nyei mienh. Mbuo benx Giduc mienh, mbuo benx siouv gaeng mienh, mbuo benx zuov jienv siouv daaih nyei mienh. Mbuo mv zeiz bueix jormh, sueih binc oix bueix taux haaix zanc nor bueix. Ging-Sou gorngv nziex bueix dangh, mbuo aengx yietv dangh zaux mv baac nzeix deix jomc nyei deix gorngv taux Ziouv nyei hnoi-nyieqc mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv. Ziouv nyei ziangx nyei hnoi-nyieqc, se gorngv Ziouv mbuox ziangx mbuo nor, mbuo yaac hnamv daaih maaih mienh camv nyei gorngv mv gaengh, yie corc lunx nyei mv gaengh zoux, yie gox aqv, zoux mv taux fai, jiex mi'aqv fai? Nor mbuo mv maaih laanh mbungh aqv. Ih hnoi mbuo qiemx zuqc gox fai lunx, guai fai ngongx, benx fai jomc, Tin-Hungh mv buatc taux mbuo nyei zinh zoih, mv mangc mbuo zinh zoih, mv mangc taux mbuo gox fai lunx. Bun Tin-Hungh se dongh wuov diuh maengc Tin-Hungh jiu bun mbuo, ninh oix siou nzuonx, ninh hnangv haaix nor siou nzuonx. Zunh gaeng mbiorngz hmeiv nyei mienh siou zunh gaeng nyei mienh aac, ninh hiuv duqv ninh mbiorngz hmeiv longx nyei siou dapv lamz, ninh yaac hiuv duqv wuov mbiauh maux, cuqv maux, ninh doz guangc bun nziaaux sinx nyei wuov deix. Yietc zungv ninh benx mbiauh ziouv, ninh benx ndeic-ziouv, ninh hiuv duqv taux ninh zuqc gaeng. Ziouv benx mbuo baamh gen nyei ndeic-ziouv. Ninh gorngv mbuox Baulo gorngv, baamh gen benx ninh nyei liangx-ndeic, ninh hiuv duqv taux hnangv haaix nor siou longx liangx-feiv nzuonx oc. Hnangv nor nor mbuo mv dungx hnamv dorngc gorngv Tin-Hungh maiv hiuv duqv yie. Tin-Hungh yaac maiv hiuv duqv ganh laanh. Laanh mienh se maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien mv baac mv zeiz laanh laanh benx longx nyei siou-seng yiem Tin-Hungh nyei buoz. Nor laengz zingh taux mbuo mienh muoz duqv zorqv jienv ziangh hoc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac se gorngv taux bun meih bun yie, se mv zeiz gorngv taux dongh ga'nyiec maengx maiv haiz nyei mienh, dongh ga'nyiec maengx maiv duqv daaih caux mbuo zueiz naaiv nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh benx sienx nyei mienh fai mv benx sienx nyei mienh, se ninh maiv duqv haiz se maiv benx ninh buonc. Ninh maiv zuqc nduov qiemx jienv naaiv deix zaeqv nyungc mbuo haiz liuz mbuo qiemx jienv. Janx gorngv accountable, mbuo qiemx jienv naaiv deix Tin-Hungh nyei waac nyei zaeqv nyei, mbuo zuqc dorh mingh ei jienv zoux. Mbuo se gorngv mbuo maiv ei jienv zoux nor, se mv zeiz ga'nyiec mienh maiv haiz mienh dorngc, dongh mbuo haiz nyei mienh dorngc nor. Dongh mbuo haiz nyei mienh naaic qiemx jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix naaic mbuo, dongh meih haiz liuz nyei meih siou fai? Meih haiz liuz naaic meih zoux jienv daaih longc, ei jienv longc fai? Meih haiz liuz naaic meih hiuv duqv liuz, meih oix hnangv haaix nor taaih naaiv deix Tin-Hungh nyei waac nor? Mbuo laengz zingh ih hnoi nyei waac za'gengh longx nyei, bun taux mbuo laanh laanh oc. Yiem naaiv mingh gaax, ih muonz ndortv zuqc haaix laanh dorh nduov daux gaux. Gapv zunv naaiv, Baanc Buix oc, dauh Baanc Buix. Yiem meih kuh yiem haih dorh duqv nyei fai? Meih mbuo ganh i laanh oc, yie siec saeng biauv gauh jangx nzuonx daaih. Hnangv naaiv nor, meih mv nangc kuh yiem nor, meih kuv diqv buonc oc. Thank you. Laengz zingh meih mbuo. Yie mbuo maaih daaih mbuo, yie jiez gorn daux gaux weic naaiv Baanc Buix youz liuz, dangh meih mbuo mbenc jienv hnyouv haaix laanh qiemx zuqc daux gaux, mbuo gunv mbuox daaih oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie zorqv meih nyei bou bungx an meih nyei buoz, yaac benx meih nyei dorn, Ziouv aac, ninh maiv kuh yiem daaih duqv camv hnoi aqv. Ninh mv hiuv gorngv weic haaix diuc, ninh nyei m'nqorngv yaac mv nangc kuh yiem, mongh longh maaih mongh longh yaac maaih mun. Ziouv aac, meih sung meih nyei hungh buoz nziex,